Цандрыԥшь аҳабла Ан-Горки ихьӡ зху амҩаҿы игылоу, 1980 шықәса рзы ииз Гомцкьан Сергеи Самвел-иԥа инхарҭа аҭыԥ аҟны игылоу аҩнаҿы имҩаԥгаз агәаҭарақәа раан амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит ахымцабџьар. Инхарҭа аҭыԥ аҟны изыцҵаз агәаҭарақәа раан иԥшаан азауад иҭзыжьыз акәалаԥқәа, ирҭаз еиуеиԥшым акалибр змоу аџьаԥҳаны, насгьы еиҵаҵаз апатрон атрақәа. Закәан шьаҭада иҵәахны иҟаз ахымцабџьари аџьаԥҳани рыԥшааразы аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи Цандрыԥшь аҳабла амилициа аҟәшеи роперативтә усзуҩцәа. Иԥшааз абџьар зегьы аҭҵааразы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр ахь инаган, уа ишьақәдыргылеит илгаз ԥшьавтоматк Калашников 7,62, 5,45 миллиметр иҟоу акалибр ишаҵанакуа, иара убасгьы иԥшааз ахымцабџьар рыбжьара иҟан аҵарга змоу аграната ҭаршәага, напыла ахыԥсаҟьага акарабин Тигр, Драгунов иконструкциала иаԥҵоу аснаипертә аурыс шәақьқәа ҩба, 5,56-и 45-и миллиметр иҟоу акалибр змоу, насгьы Иарыгин иконструкциала иаԥҵоу атапанча Викинг. Иԥшааз абџьар хкқәа зегьы ртехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит. Иара убасгьы аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны, иааизакны иԥшааз 20 500 цыра еиуеиԥшым акалибр змоу апатронақәа, урҭ зегьы еибашьыгоуп. Атәылауаҩ Гомцкьан иганахьала, ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Заанаҵтәи аусеилыргара мҩаԥысуанаҵы ацәгьоура иуит ҳәа зыгәҩара рымоу иахәҭоу ахымҩаԥгашьа еилыркааны аҭыԥ ахымҵразы напаҵаҩрала доужьуп.